Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Filipensenan 3, versíkulo 12 te ku 21, splikashon parti 2. Pusha bai dilanti pa yega na e meta. Pusha, pusha pa bo yega na e meta. Komo kreyente nos no mester keda aktua i tin fe manera mucha chikí, pero nos mester tin e fe i aktua komo adulto madurá i ta uní den akshon i pensamentu. Nos mester uni i ta uní den tur lokual ku nos ta hasi, tur lokual ku nos ta pensa, tur lokual ku nos ta sinti, pensa meskos ku Hesus. Pensa meskos tokante Hesus. Laga nos uni den akshon i pensamentu. I si bo no sa algu, Dios mes lo revelá bo kiko ta e bèrdat i pidié. Pidi Señor konstantemente pa e revelá bo loke ta bèrdat. Sigui riba e kaminda di fe. Imitá esnan ku a kana e kaminda aki kaba, manera Pedro, Pablo, Hakobo, Huan. Nan andá ta un ehèmpel. Bo no por biba manera ta enemigu di Hesus bo ta. Tin hopi hende ta biba manera ta enemigu di Hesus i di Dios nan ta. Algun ehèmpel ta, Nan barika ta nan dios, orguyoso ku kos malu i inmoral, orguyoso ku kosnan ku ta bèrgwensa i pensa riba kos di mundu so. Pablo ta rekordá, Nos patria ta den shelu, i fo'i leu ta warda riba e Salbador pa Hesus bini. Esaki ta e di dos binida di Hesus. Kiko ta sosodé e ora ei? Transformashon di e kurpa miserabel den un kurpa glorioso, manera Hesus. Hesus tin e poder aki pa someté tur pero tur kos na su outoridat. I esei lo sosodé. Dios bendishoná bo rikamente.